Madagasikara ny fanatanterahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Noho izany ary ho famalina ny antso nataony filohan'ny fanavozana dia andray andraikitra sy fanapahan-kevitra lehibe izahay eto amin'ny anteberam-pirenena ka tsy farana ny fivoriana hatao eto raha tsy voadinika sy lany eto ny lalàna vaovao hitondrantsika any amin'ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Raha hitantsika zegny, atsika zegny mila miova amizay. Mila miova atsika fotony maro zegny le raha zegny atsika koa fa mametraka ny état fédéral, ny état fédéré mangataka famatorana amin'ny atsika le vahoaka. Le famatorana zany hoe zegny voilà, essayer izy deux ou troisième fois izy koa zegny tsy tafiditra izy agnanaovantsika fotoagna manokana mihitsy réglena zegny de io tsika magnano live ensemble. Tsy problème zany. Tsika tsy managna ologna amizay. Alamitsika tsara izy amizay fotoagna zegny hoe bon amin'izy volagnina amin'ny vahoaka manatrika eto hoe misy karaty izy koragna raha karaty dia satria tsara le mitandregny fanehoen-kevitrinareo zandry tafara koa. Hoe ino ma hevitrinareo amin'ny raha jiaby mandalo fa tsy hoe zay konka ty fo hivolagna zegny hoe zegny hoe fa mba tokony alaigna onogno koa zegny hoe bon ity raha fahitavanay izy amin'ny raha mandalo sy ny karazany sy ny namany mba ahafahantsika managna firenena vagnony zegny mba ahafahantsika zegny hoe atsika jiaby io dia natao ampandroso ity tandrazana io ambonina ty. Ka noho zegny le raha atao bango tokana zegny le izy bango tokana hoe ny état fédéral io ataoko système d'organisation na firenena raiky afahantsika magnamia fahefagna ny vahoaka. Zany hoe zegny kanefa kosa mila vahoaka matotra. Agnatin'izay zegny misy anjara andraikitry ny le olo agnano le fampandrosoagna io andaniny koa zegny le vahoaka zay sarotiny. Sarotiny atsika amin'ny rahantsika zegny. Zegny tsy midika atsika hoe magnavaka fa hoe protéger tsika izy tandrovitsika satria io ny kapila raha jiaby hoantsika. Fanagnana namezan-dragnara atsika zo amin'iran'ny zoky mille clément hoe aza mandrohora mantsilagny. Zegny misy iran'ny zoky mille clément zegny volagna zegny nagnino mamonomono biby, nagnino mandotondoto rano, nagnino sina satria raha io koa fa namezan-dragnara atsika igny zegny mila haitsika zegny no mitantagna izy no rabe izy mampiroborobo izy fa indrindra miaro izy mba ho antombotsony olo be sy ny maro. Ke raha zegny zegny no raha iarahantsika no magnazava amin'ny bandakama jiaby. Oka tsika zegny ho apôstôly ataotsika hoe magnazava amin'ny lihentsika amin'ny fomba aizantsika izagny amin'ny namatsika kanefa kosa maro mbola lavitry midingina andeha atao amizegny. Ke noho zegny atsika ho zao mazava raha angatatsika état fédéral. Ankoatran'izegny ny fédéralisme non ny décentralisation ny autonomie de province raha angatatsika zegny de hoe application na lalam-pandrenagna amizao qu'ils appliquent les lois et point final. Appliquer les lois. Fa zegny efa vita référendum efa vita nino fa tsika mangataka ny état fédéral satria ny état fédéral dia tsy atao andeha ampisaraka zegny. Azo ma olo tsy mifanambady amizao fanambady daholo ny Betsimisaraka misy Betsimisaraka farany raha tia olo boka aminay satria zay même arbogos karaha zegny ny olo boka aminay mety tavela amin'ny olo boka Toliara boka Taninareo sy hitako tsy maniry resagna zegny ary zegny volaniko hoe zegny anie tsy resaka zegny tsy resaka fa hoe ino zegny ny fomba afahantsika mampandroso io faritry io région io sy namany io de efa nikoragna efa lavabe mifagnazovagna zay fa navian'le leviny any zegny de hoe mamaly le koragna hoe aia mala vola atao agnatin'izegny karakory ny andaminagna zegny sy namany fa zegny tsy problème aby zegny
izy nazavegnantsika amitsika teo ke mandeha moa zegny de mandeha ny fotoagna riavagna aby efa maizikiziky amitsika mety fa monjomonjy fandriagna ny sasany mbola mety iketriketriky loky ny sasany mety mbola revirevy miaraka amin'ny bandakama sy ny karazany dia naka zegny afatra tsotra ny apetrako atsika tsy namorogno io état fédéral io na état fédéré io atsika tsy namorogno zo ary io tsisy modèle hoe araiky unique ke hoe agnano copie-coller fa hoe ino ny mety amitsika ino le mety amitsika ino le adapté amitsika zegny raha mila valitsika hoe ino amin'ny modèle io ny mety ary modèle mety tsy modèle araiky mety modèle maromaro atsika tambatambatra mety za teo mivolagna aminareo amin'ny fond de solidarité io en Allemagne magnano fa amindreo sasana bo tsy magnano zegny za teo mivolagna karaha ataony hoe une forte le fahifagnamezagna ny ragova sy namana io en indonésien magnano fa ny sasany donc zegny atsika zegny managna avantage amin'ny raha fa nataon'olo le expérience-n'olo zegny atsika zegny ho resiny izahavagna hoe ino kolontsaigna atsika ary adaptétsika amin'ny rabetsika ary le mivolagna raha ohatra za manokana hoe anao raciste fabre nakaty ampodiko ty volagna ty za tsy raciste zegny tegna marigny zegny satria miteraka tambory zany za io merina anareo tsy afaka mivolagna za raciste il faut chercher quand même satria mamany zanako merina ino mamampa raciste za dikan'zegny zanako tsy ho tiako zay métis sy ny karazany sy ny namany tandrazagna ananjy tsy agny Tananarivo agny sy ny namany karaha ataony hoe tandrazagna ananjy Ambilobe Pondralava agny janona zegny zay mahatonga za kamo za miditra amin'ny raha io de vo mivolagna hoe tsy zegny fo nisy fotoagna tamin'ny fiainako zany avy niaraka tamin'ny magnangy baka tamin'ny faritsafa be tsy misaraka sy ny namany ndray noho n'izy baka agny za tsy tia izy ohatra zegny raha be sy namany franchement ajanonanareo raha io ajanonanareo kabakabarony hoe nino baka izy efa misy zegny toetrin'olo ndraiky tia tegna io le toetsy io misy olo ninany fo heny ary matetiky olo tsy miboaboaka izy mifody amin'ny tany misy izy ao fo izy zegny fermier ao fo za ny magaga za amitsika gasy atsika tsy managna problème raha ohatra ka hoe misy lehilahy na magnangy tsika manambady olo tsy razagna raiky amitsika manambady vazaha ohatra d'ailleurs atsika ravoravo nanambady vazaha i drako igny sambatra ho atsika nagnino amizay matsika samby atsika koa fanambady problème ira tsy mety azoko amitsika gazy nandeha mbadany tombory vavy sy karaha zay nefa olo tsy razagna raiky amitsika zay tsisy idirany samby amy rabe tanareo raha mahazo atsika lavitra ny problème tsika io zegny tsisy idirany fédéralisme zay zany hoe zay zao iproposé raha jiaby momba état fédéral sy ny namany dia anjaran'le vahoaka no anolorana le aty dia raha ohatra ka misy ny tsy mety agnatin'ny raha de mifagnazava fo hoe non anao ny nangataka raha io ny cuissonnante io ny vilainao ny ino izy ty appoint na tsy eo misy karazana cuisson efatra manko za raha tsy diso amy lakoziny zay za tsy spécialiste fa misy tsy haiko bleu magnino misy raha karakaraha zegny zay fa tandrema io na tsy mahay le mivolagna le cuisson fôtony misy raha io manta misy boka tandrema io attention le tandrema anao zao mitanena hoe ino ma atao karakory andoky avedera amy steak-nao io ke tsy nahay namaly anao namanta izy anao ndray vola aza mba tsy nahay nandoky laolo non satria le raha novolaninao zay tsy aminany ke io eto zegny le mila tsara ino ma raha volany qui dit quoi ninaka aloha za izy koa décentralisation province autonome zegny za tsy mangataka zegny fa raha tangatako hoe raha voasoratra ao de appliquer satria zegny voasoratra eo amin'ny any zao tsika mikoragna io dika zegny appliquer io fa ny raha angatako izy l'état fédéral de ahoana ny aviagna amizao sy namany izy le andaniagna lera andaniagna fotoagna agnazavagna izy aminareo fa raha zegny miankina aminareo vahoaka resy lahatra nareo mizaha nareo hoe
misy voasoratra misy carte d'identité ve za, voasoratra amin'ny listim-pifidianana ve za, dia magnentina zay atsika jiaby koa nifidy zo. Io misy baka amaranako izy tegna amaranako. Misy koragna karaha ty baka mandeha. Amin'olo mifidy ane volaindreo raha amin'ny nombre de population ny au plateau maro e. Zany hoe zany faritry Analamanga ndraiky Fianarantsoa. En terme de densité zegny zany hoe zegny ny amarozan'olo mifidy. Oui et non Val. Oui et non. En terme de nombre zegny ro tsy maro raha ohatra zavatsika amin'olo amin'ny sisiny. Ro tsy maro zegny raha ohatra ka le hoe numériquement zegny comptegna. Izy koa zegny nalaigna le faritana roe io ny somegna amin'izay zegny la totalité le reste du faritany ro tsy maro. Par contre io le uhinana amin'izay ireo dia mi-participe amin'ny taux de participation amin'ny élection ro agnabo tondro. Zany hoe zegny ro maro mandeha mifidy. Tanareo différence ravolagno zegny. Satria atsika amin'ny le faritsy namany atsika zegny négligetsika mihitsy le fifidianana. Votana atsika amin'ny voalohany ino mahavary mandeha mifidy. Nefa tsisy raha miova amin'ny fiainana anaka. Marina atsika koa tafavolagna zay fotony atsika agnatin'ny hoe etraketraka zegny. Za zao mamono tegna ndifidy nefa ino ma zegny le miova amin'ny fiainana anaka agnatin'le fifidianana. Za tsy mahita akory hoe le fiainana anaka ihany mbola fiainana anaka raha mampijalijany. Donc zay sisy varany za mandeha mifidy. Dika zay izy koa misy 5% antsika magnano zay. Fa vatomaty edy agnaran'zegny. De vao koa misy amintsika koa zegny nde carte d'identité fotsy anagnana na karaha-pifidianana fotsy anagnana. Alors que amin'ny tany ambadika ary ro non seulement ro ny carnet pokotany ro fa misy ny rabe boka moramora satria ro amin'ny capitalisme fo zay matonga ro hoe natao hoe faiseur de roi. Ro zegny mahay mifidy azovy atao président sy tsy atao président. Lasa faiseur de roi ro satria les outils de vote anagnanjaro. Le outil de vote. Zany hoe le fitaovagna andaniagna olo araiky anagnandro. Satria izy amin'ny raha volaniko zegny. Lany ka izy koa fa maro amindreo magneky raha araiky igny. Io lany fo. Ka amizao io raha ohatra ka niana setsika fifidianana hoe amin'ny kabaro ino ma kabaro état fédéral ndraiky état décentralisé atsika resy. Koa tsika niana io volagna zay satria maro amindreo ao mbola tsy resy latra amin'ny état fédéral io. Fa indrindrandrindra hoe mavozo reo matahotra hoe am'le fomba fikoragnantsika izy koa misy le raha koa boka défaut-tsika koa hoe boka amitsika tompony fo koa mauvaise publicité am'le raha ary indrindrandrindra koa zegny ro lasandra fa tsy tia mosotro le raha donc zegny izy koa niany antegna anaova hoe niany magnano sondage hoe ifidy niany am'le olo managna le moyen ifidianana atsika resy. Ka zay mahatonga ivolagnina hoe raha tokony ataotsika manomboka izy io de mivérifie hoe managna karapoan'olo ve anao sa tsy managna. Anao koa managna akory voasoratra agnatin'ny listim-pifidianana anao sa tsy voasoratra. Ary indrindrandrindra olo agnatin'ny tragno araiky zegny koa fa feno taogno tokony tsisy olo tsy mandeha mifidy zegny. Na matoe vavitsika io na mbola tanora mavita milomay io mila mandeha mifidy daholo. Fa raha tsika jiaby koa nagnano zegny vandindro fo zegny. Zegny zay le hafitra matomboko tiako ampitegnany any. Satria atsika koa variagna amizegny. Raha io taondro marigny. Ary io atsika mandrakizay doria ameny. Satria ro mivolagna anareo koa nangataka hoe amin'ny référendum asiagna constitution roe. Ya. Nasiagna ninareo, nasiagna koa ny araiky tiato. Fa ny vahoaka malagasy tsy resinareo latra. Ary raha zegny koa navy io cauchemar io. Nefa antsika. Nefa. Tsisy andrany koa ary anareo tsy tajoza fabralisia mbola volagna état fédéral eky. Satria resy amin'ny fomba démocratique atsika amizay. Nataondreo le izy miprésenter do hoe tsy magnino fa koa karaha ty fo apetraka atsika le constitution fédérale zegny. Fa nony atsika kiraviravitany ary io tsisy antaogno asiagna référendum zegny. Zay le mila enjeu mila letsika onogna amin'ny raha jiaby io.
enjeu très important raha volaniko zegny. Stratégie zao ohatsika zo dia amin'ny alalan'ny fifidianana reriany, fifidianana démocratique reriany. Fa raha ohatra atsika zao maro mandeha mitsangana resy lahatra mandeha mifidy, tsy hoe andra rô tsy agneky ny falanian'zo satria démocratique 80% io, ary io skola mila atao tataka, tsy atao le 45-50 iny fotony misy azonareo no le taloha azo raisina fa tsy mitombo, fa skola mila atao tataka, ino tataka mihitsy. Asa hoe nitsika 70% 80%, nindreo 20% fô mile ta centralisé. Na maeza magnova karakory ny fifidianana rô, samy tsara samy maivagna agnarany. Zegny le fagnentanana stratégie mila atao. Ary zegny mahatonga za mangala ohatra amile reto namagna rahalahy amin'ny témoin de Jéhovah hoe le mandefa olo mandeha mitoriteny regny, mititeza tragno sy ny namana, satria mila verifiena daholo. Ny ankamarozatsika mandatsika vato azahoatsika hoe rehefa avy référendum io koa ny kongotsika 70%, vita kabary. Fa izy koa mbola ataotsika 45-50, tsika mbola mboetry fo azondrolo. Dikan'izeny niany magnano raha volaniko zegny, amare marandregny izy ka olo mandeha mizaha carte d'identité nana agnatin'ny fifidiana, anao agnatin'ny tokantragnonao mba volagna havanao, azova aminareo mary tsy haiko tsisy carte d'identité, azova aminareo tsy agnatin'ny fifidiana igny, tsy mahafaty mandeha fokotana re magnaraha jiaby sy ny namana zay. Ary avandra fifidiana mandeha tsabato. Baka io mila vato agnabo. Fa io koa tsy nataotsika zegny. Moa zay bandakama zay de fa amizay fotoagna zegny za tonga de miala Facebook mihitsy fotony problème raha mety mahazo amizegny hoe anao nandany lera nikapokapoko tarisy ny namana zavanareo 2% fo. 2% ratsika. Manafo za tsy te tarakara zay fa izy ketsy koragna mandeha avako aby fa andra mazay fa may ariva tsaratsara nareo jiaby agny dia l'élève niany zegny l'élève combat médiatique. Koragna retsika mamaly. Tsy minasa fa amin'ny hevitry. Kenareo tsy gagagaga mahita raha matetetika reny anao. Atsika mamaly fa tsy hoe mamaly tia mamaly fa mitondra fagnazavana. Zay fa ataotsika. Ke ialako tsiny tamizany teo inkevigny tsy tafitriky. Misy raha mety manipuleko na i téléphone nakahy misy application mila rebooter na raha karakara zegny fa wala amin'ny magnaraka zegny zany hoe zegny ikoragna zay après agnanovagna ino izy ty rahabe araiky hoe mba afagna rahabe fampizara hevitry satria hevitrindreo zandry jeune tafara ty koa zegny mila regny. Ke tsaratsara tsika dia bonne soirée nareo malo mahazo torimaso sambatra tsara angatagna amy Zagnahary samy mandregny fô mivadika ary koa zegny avitany adidy jiaby zay mbola endreky hitatsika amin'ny amare. Ke veloma madinidinika nareo avako aby dia magnano bisou nareo jiaby. Velome.